sina joonistasid selle? Kolmemõõtmeline olend. Kuidas sina küll seda oskad? Tõeline IT-plika. Ma naudin joonistamist. Ilmselt nii, nagu sina raamatuidki. Muidugi, kui midagi teha, siis mõnuga. Aga Tessa, see on sul nagu nõia moodi. Sa õeki oled taibu. See ongi nõid. Täitsa ponk sai. Mis plaanid sul selle nõiaga on? Ägedad plaanid. No see on nüüd küll väga täpne vastus. Teeme nii, et hiljem räägid. Ma lähen praegu lugema. Sa ei kujuta ette, kui põnev lugu mul pooleli on. Ja nüüd nõiakene, ma printin su välja. Siin ma siis nüüd olen. Ja kes ma üldse olen? Ma arvan, et sa oled kübernõid. Tõenäoliselt ainus. Ja ma pean ütlema, et sa oled päris ponks välja. Ah, et ponks? Mida ma veel teadma pean? Sul on nõidumisvõime, mida pead arukalt kasutama. Ma annan sulle selle nuti. Kui tahad midagi nõiduda, kirjuta see siia. Kui see jääb alles, on sinu tegu teistele kasulik olnud. Kui aga kustub, ei ole sellest kasu olnud. Siia kirjutan, siia vajutan ja ei õnnestugi. Siia kirjutan, siia vajutan. Õnnestus! Mida ma veel teadma pean? Söögi pärast sa muretsema ei pea. Sa oled ju arvuti pilt. Aga kui ma tahan süüa? Ma arvan, et sa ei taha. Energiat saad sa nõidumisest. See tähendab, mida rohkem ma nõidun, seda rohkem on energiat. Loogiline. Tee mulle sõber. Ma väga tahaksin sõpra. Väga tahaksin. See on hea mõte. Mis oleks, kui ma joonistan sulle kassi? Nii öelda sõbraks. Sobib. Ja kuidas veel? Mõelda vaid oma kassile. Ma pean talle nime mõtlema. Frida, just. Natuke läheb veel aega, veel veidi kannatust. Mis sa siin teed? Joonistan. Näiteks praegu joonistasin sinu ja printisin välja ka. Mis see veel tähendab? See tähendab, et see nõid ponk seal tahtis endale sõpra. Ja ma joonistasin tema jaoks sinu nii öelda sõbraks. Mis see veel tähendab? Muidugi, Frida. Nüüd ma saadan teid maailmaga tutvuma. Jah, Frida, maailma meiega tuttavaks saada. Kas mina olen Frida? Muidugi, ega sa teisit ei arvanud. Kuule, Ponks, kuidas? Kuule, Ponks, kas ma nüüd olen sinu oma? Ei, sa oled Tessa oma, aga minu sõber. Ja sina oled ka Tessa oma, aga minu sõber. Jah, kus sa võtad, et ma ponks olen? Tessa ütles. Kuule, kuidas see sõbraks käimine üldse käib? Esiteks. Kui sa oled minu sõber, pole sa üksi. Kus sa võtad, et ma üksi ei taha olla? Äkki ma tahan minna just, kuhu sina ei taha. Me ei taha üldse kuhugi minna. Ma ei taha ainult pead ja jõunud vaadata. Teiseks, sul on hea võimalus mind kuulata. Ja niimoodi
saab sust maailma kõige targem kass. Kas ma praegu põlegitan? Ei, sa oled 5 minutit vana. Kui kassid sünnivad, on nad vaat nii tillukesed. Ja ei oska ammugi küsida selliseid küsimusi nagu sina. Mina arvan, et sa oled juba praegu targem kui teised äsja sündinud kassid. Kuule, Ponks, sa räägid nii ilusti. Mul hakkas kohe palju parem. Lähme, ma vaatan selle maja aknast sisse. Lähme, jah. Ma saan veelgi targemaks. Nii. Ja ongi nii. Ja nii. See on vist mingi koolitund. Ühel on kõrvaklapid peas. Ta on vist mingi salakuulaja. Vist, jah. Üks on telefonis ja mängib. See ei ole küll mingi õppimine. Vaata, mis seal veel on. Üks mängib palliga. Niimoodi ei saa küll õppida. Appi, kohe, lähme ära! Kiiresti! Lähme, mul tuli just hea mõte. Tee peal räägin. Kuulake kõik! Te ei kujuta ette, mida ma praegu nägin. Ei, Agnes, ei kujuta. No räägi siis juba, Agnes. Kuulake siis tähelepanelikult. Kõik meie õpetajad istusid bussi ja sõitsid minema. Mis? Agnes, kas sina usud sellist jama? No, raske tõesti uskuda, et õpsid panid niisema heast peast minema ja jätsid meid siia üksinda. Ja muidu ma olen Riina, mitte Agnes. Sandra, ega sina ei usu sellist jama? Ma tahaksin uskuda küll. Igatahes, ma ujun nüüd koju. Tšau! Tšau! Tšau. Ma lähen uurin oma silmaga, mis koolitus oli. Oh, ma pole endast juba pool tundi märku annud. Kõik arvad, et ma olen juba ära surnud ja hakkavad matuseriideid ostma. No, nüüd saadki mõned selfid teha. Saate te aru, koolimaja uks oli lukus. Majast ei saagi välja. Kuidas ei saa välja? Välja saab ju alati. Lihtsalt keerad liblikat. Õpetajate tema uksel oli selline kiri. Anna siia, Riina, las mina loe. Iga. Riina, loe kiri ette. Saab teada, kuhu bussi meie peame istuma. Mis bussi? No ma loen siis ette, kuulake. Kõikidele õpilastele. Õpetajad on täna kolitus. Kolis on iseseisvuspäev. Sinu päevikus on kirjas sinu õppimine. Õpid iseseisvalt ja vaikselt. Tehtud töö pane õpetaja lauale. Siis saad majast välja. Ponks. Mis ponks? Või päevikus on kirjas minu õppimine. See on vale. Kuskil majas luurab meid Ponks. Ja. Mina kavatsen välja uurida, kes tema on. Sandra, tule minuga kaasa. Lähme otsime tõles. Tule juba. Tau. Tule juba. Noh, Kailis. Ei vaata, need on minu pildid. Näita. Mis juhtus, Mirta? Kas
kas minu klassikaaslased ei tulnudki siia? Ei, me oleme siin Kailiisiga kahekesi olnud. Mm-hmm. Kus teised küll on? Mis juhtus, Mirta? Olime oma klassis, kui ukse vahelt vaatas sisse üks kass. Kass? Jah. Imestasin, et kass on koolis. Läksin teda välja saatma, jõudsime välis ukseni. Juks oli lukus. Lukus. Nii. Kass jäi koridori, läksin oma klassi tagasi. Seal teis enam polnud. Annet üks hiir jooksis nurkad peitu. Tõenäoliselt oli see üks väga näljane hiir ja siis su klassi kaaslased ära. Või oli see kumb su klassi vendudest? Saba taga ei puha. Sa ju pilkad mind. Ma olen isegi mures ja nii üksi. Vabandust, et ma sind pilkan. Mul on ka mured kaelas. Kas sa üldse teasid, et mingi punksoja meil siit pant vangis? Kust ma seda veel tead, ma pidin? Oh, Ponni, leidsin su üles. Ponni, ma tulin klassi tagasi ja mitte kedagi olnud. Me kõik läksime mööda koolimaja hängima, õpse ei pole. Ja järsku avastasime, et teised korruselt viib üles trepp. Mõtle pööningu treppi. Muidugi, me tormasime võidu üles ja te ei arva ära, mis seal oli. Loomulikult on pööningul pööning ja pontsakad ämblikud. Ära räägi ämblikest! Ei ole pööning. Seal on kaks ruumi. Esimene on talveaed, palju taimi, akvaarium ja siniste papagoide puur. Veel on diivan, tugitoolid ja katus asemel on hoopiski klaas. Klaas? Ja seal palmid all luurab ponks. Mis ponks? Ütlesin, et kalad ja papagoid on. Kuule parem. Talveaiast edasi läheb uks saali. Saalis on lava, ilusad lava eesriided ja karaoke. Hakkasime järjest laulma, siis tulin ära sind otsima. Teised jäidki laulma. Mida me siis veel ootame? Ma tahan kõike seda näha. Lähme! Tervist, noored! Meile politseisse laekus info, et teil on täna kooli siseseisvuspäev. Tulime kontrollima, kas käitute korralikult. Õppimist pole näha. Kas korraldust lugesite? Jaa, mina lugesin kõigile ette. Me hakkame kohe õppima, ma toon teisest osast oma asjad ja me hakkame kohe õppima. Ei lähe sa kuhugi. Iga üks vastustab oma õppimise eest ise. Jutt on lõppenud. Nägemist. Ma jälgin neid GPS-iga. Tule vaata. Oot, kohe tulevad uksest sisse. Kannan ette. Koolis korraldasin iseseisvuspäeva. Koolimaja sai ühe korruse juurde. Seal on nüüd talveaed ja karaoke. Vot need on kasulikud teod. Te võiksite kahekesi ka meie koolis midagi kasulikku teha. Ponks, mulle tundub, et sinu päev on küll väga hästi läinud.